Officer, Charity Executive Committee, Uche, Baroi, Bui, Jang, Aklimathar. Song keja abangphu abangphi, kedo kevang sitame nangdun, do atum neli Mondol Committee ahin nangtum aphan kardom pajirilo, ning aklong pen kardom. Youth atum, nanglitum bike isi nangpasangpet pen, kangni anghoi along, kangni vetji aphan chunirilo, nanglitum aphan kangni anghoi kesik pido. Itum asam nangli elo, lasi neli Sitaram Ponik ko, laso aphi aphi itum nangli si itum Taram Ponik ko na, slogan sami hang pon nangji, lapen ning cheparong ning cheklo yon abang ke. Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP Dilip Saikia zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Richard Tokbi zindabad! Zindabad, zindabad! Richard Tokbi zindabad! Zindabad, zindabad! Duarbagori BJP karyakarta zindabad! Zindabad, zindabad! Ako ebar! Ako ebar! Richard Tokbi zindabad! Richard Tokbi zindabad! BJP zindabad! Narendra Modi zindabad! Nitin Nabin zindabad! Himanta Biswa Sarma zindabad! Dilip Saikia zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Richard Tokbi zindabad! Richard Tokbi zindabad! Ako ebar! Kiron Congress pen, Mohen Kro Congress pen, Rupsing Ronghang Congress pen, Dansing Ronghang Congress pen, Tirsong Singnar Congress pen, Robinson Bey APHLC pen, Sunil Ingti, Samuel Ingti APHLC pen, Gandhi Terang APHLC pen. Alangtum kevangji aphansi chunirilo lapen pini amen etaran ateng pen la-an lo bon, lasi dolang pute baik non. Mata ki. Himanta Biswa Sarma zindabad. Himanta Sarma zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Ako ebar. Non apon ke ako ebar pote Himanta Sorkar pu nangpunon dei. Ako ebar Himanta Sorkar. Ako ebar Himanta Sorkar churolo. Pini nangli ke kopilo nangla, jangthu lo nangla, dali lo nanglo, ha? Ingti lo nanglo, sini lo nanglo ma longle? Lo nanglo? Non apho ako BJP sorkar vang te pilo ke lo nangla? Jangthu. BJP haiji ma haihe? Haiji ma haihe? BJP haivekji lapen angton akejoi pensi piji. Ingti, dali, sini, jangthu. Kopilo nanglang ke? Komat matlo self help group apoisa kachethap ari chirum. Chethaplo. Kelongle atum ta longthupo. Matmatlo kelong atum nangri chirung mer tha he. Ba longlo. Arunodoi atum, Arunodoi 9000 poisa chethap matmatlo nangri chirung tha. Ba. Lo. Congress vote pi ma pipe? Vote jokji ma jokje? Congress aphan jokje, BJP aphan jokji ke, BJP aphan jokji ke. Doctor Himanta Biswa Sarma ako Chief Minister man nanglang. Pini Howraghat LA along majok aphan le high command pen ticket pita BJP ke Duarbagori ke haiveklo, kali ma kalang? Haiveklo. Pini Dhadora polling station do, Malasi polling station do, Kandir Teron polling station do, lapen Panbari polling station do. Nangtum polling station along along tin tame pini nangchechak non, ekta polling station ta remrelo pusi ningthelo. Haivekji ke di? Haivekji. Pini people lo haiji. BJP ahile kiman pabo? 25,000. 25,000. 25,000. 25,000. Kali ma kalang? Nang pen ne jongsi pini vote pipelo, pahai helo pulangte, 25,000 kali longlelo. Longlelo, longji ma longle? Ha? Lasi BJP aphan vote jokvek nangji, itum ako Doctor Himanta Biswa Sarma aphan Chief Minister pamanvek nangji, self help group ako 25,000 nangtum aphan nangpipo, inut inut 25,000. Mathalo. Lasi, lason akejoi. School along. Lang ta kanlang. Hadak mid-day meal ta same nangpiponlo. Nangtum theklonglo mo pen VDC chairman nangthanlo. School building akeme keme si itum aphan nangpipon. Pini neli kedo ahut BJP along EM lang ipipon ajoine si nangtum nangthengno same examination center pen chengno school building nangtum aphan nangpilo. Nangtum nangthengno mas theklonglo. Pini auditorium hall. Malasi, Dolamara along auditorium hall avela. Auditorium hall, 1 kuti auditorium hall nangtum aphan klembomlo. 1 crore auditorium hall nangtum aphan klembomlo. Pini Deithor along 10 kuti auditorium hall, indoor stadium, stadium pen chenglo, open gallery pen chenglo, 10 kuti ahem nangpilo. Mo pen KGBV school pen chenglo, itum aphan Netaji Subhash Chandra Bose school pen chenglo, non Diring along same Eklavya school, 50 crores school, akejoi pensi itum kimbomlo, piding muning angbong ingpu ponpo. Mathatha, pini arni BJP atum poriborton kam keklempon. Lapen pini arni tovar, itum kenangsot atovar. Ke CPDMDK atovar. Ha Karbi Anglong Council longdet pen lason itum aphan nangkamathapon avela. Hako pen same party vangbomlo, Congress a-party ahut ta dolo, ASDC ahut ta dolo, CPIML ahut ta dolo. Seta pini arni tovar itum aphan nangpipe. Assam Mala 3 pen pini arni Deithor to ha Kohora an atovar itum aphan nang sanction-et pen non Deithor pen ke tovar nangklembomsi Arlong Chihu an nangparelo. Laso atovar ke Dolamara town along ke four lane doji. Dolamara town along ke four lane doji, lapen lapu pen damsi, Malasi an nangsi, ha lapu prayer center pen arlo damsi, ha Diring Kohora paplatpo. Laso tovar aso kali, tovar ketheji Assam Mala 3. Chinilo ma? Pini nangtum aphan Dolamara atovar nangtum aphan nangpalepo. Pini la-an ta kali lai. PMGSY pen laso atovar already sanction-etlo. PMGSY pen sanction-etlo laso atovar up to Dhadora an. Dhadora an sanction-etlo, tender call po. Pini arni isi ison ison pen chengloksi itum aphan kam nangklempi. Pini Rokdak Anglong nangtum theklonglo. Aphrang Congress ahut nangtum theklong. Rokdak Anglong kosonlo, ingnar kachetong pen chenglok. Pini nangtum theklonglo. Laso tovar pangdai ham pensi non ke, di, tovar mesen atovar Dolamara town an, Tiniali aling an nangtum theklonglo. Pini mat a-government lo, BJP a-government kali ma kalang? Pini Doctor Tuliram Ronghang kedo pen ajoine lo kali ma kalang? Itum a-CM, lapen itum a-Chief Minister, Doctor Himanta Biswa Sarma pen ajok kali ma kalang? Lasi non aphong same itum vote jokvek nangji, Howraghat LA ke first time po itum vote kejokji. Lasi candidate ke ba ajok tame itum aphan nangpipo, high command pen lo chepahaisi MAC election tame tebokhetlo, itum abang pensi itum chepahai nangji. Nangtum aphan kalite Orunodoi avelo. Matha pame tu, munthi pame tu, Orunodoi jongsi nangtum account along poisa chethap nanglang, nanglang, Ingti, Sini, lapen development akam sami itum klemponbom nangji, apotsi itum BJP sorkar atumsi Hemprek sita nangvanpi thekji, lapen kaprek along ke itum longdamde. Lapen pini arni development pen kaprek kaprek a-scheme jongsi vanji pulote ruling party alongsi itum dodun nangji.